Барыгытыгар үтүө күн, мин аатым Сардаана. Бүгүн муус устар уон ахсыс күнэ, таһырдьа олох күн да күн, наһаа үчүгэй. Сарсыарда 6 чаас саҕана балыктаах этэ. Онтон бу эбиэт кэнниттэн уже күн да күн буолан наһаа үчүгэй олох ылыы, уулуу, таммах да, чычаахтарбыт таҥалара бары уһуктуу кэмэ буола сылдьабыт. Наһаа үчүгэй, киһи таһыттан да киириэн баҕарбат. Вот. Мин бүгүн кыратык Академия успех вместе диэн бутугуй уонна Success, проект, Success Together проект диэн бутугуй диэн быһаарыахпын баҕарабын. Бу туох проектарай, туох сайтарай. Оннуттан элбэх дьоннор ыйыталлар, буккуллаллар да. Ону уопсайынан бу академияҕа мин кэлбитим. Академия успех вместе диэн порталга кэлбитим үс сыла буолан эрэр. Сайын үс сыла буолар. Бары үксүлэрин курдук доруобуйаҕа кэлбитим. Сөп. Наһаа улаханнык ыалдьа сылдьар кэмим этэ. 21 сыллаахха уонна алҕас биир күн көрсүһүүгэ мин Туйаараны көрсөбүн. Туйаара Жиркованы. Туйаара буоллаҕына бэйэтэ бу аһылыгынан, клеточнай аһылыгынан аһаан, доруобуйатын көннөрөн кэлбитэ. Хаһыс да сылыгар сылдьар эбит. Ону мин эмиэ үөрэтэммин, араас итэҕэйбэккэбин үөрэтэммин, 6 ый курдук үөрэтэммин, сайын дьэ сакаастыыбын уонна миэхэ тутатына наһаа үчүгэй результаттар кэлэн бараллар. Сөп, мин результаттарбын туспа эмиэ видео устуом. Билигин академия туһунан кэпсиэм сөп. Академияҕа буоллатта кэлбитим үс сыла буолан эрэр диэтим дии. Уопсайынан академия бэйэтэ 16 сылгар барда. Президеммит Андрей Артурович Шаура кини буоллар бу манна тэрийбитэ 16 сылыгар барда диэтим дии. Үчүгэй босхо портал тэрийэр. Сөп. Ол портал күн аайы биһиэхэ бу маннык киэһэ 11 чааска да Москва бириэмэтинэн 5 чааска киирэн маны көрөбүт, үөрэнэбит. Сөп. Бу академия биһиэхэ бу продукцияларбыт тустарынан, уопсайынан бу проекпыт Success Together проект туһунан тоҕо манна баарбытын, туох продукциялары иһийбитин, барытын наһаа үчүгэйдик манна кэпсииллэр. Сөп, ону өйдөөбөт, хаҥа киирбит дьоҥҥо олох бу академияҕа киирэн презентацияны истиҥ диэхпин баҕарабын. Сөп, тоҕо диэтэр сорохтор Аны киһи тылыттан өйдөмүөхтэрин сөбө, туох ыҥыраллары иһин диэхтэрин сөбө. Ону бу манна киирдэххитинэ хараххыт бары тарыллыаҕа. Бу презентацияҕа ону дьоннор бэйэлэрэ ыалдьыттар кэлэннэр бэйэлэрин результаттарын кэпсииллэр. Холобура бүгүн Виктория Брент ыытар спикербит Пермьтан уонна Светлана Полушкина диэн бу эмиэ билэр партнербут, элбэхтэ тахсан кэпсээбитэ. Эмиэ бүгүн кини манна хайдах кэлбитин, академия хайдах кэлбитин, туох результаттардааҕын иһин кэпсиэҕэ бүгүн 11 чааска. Вот. Онтон Андрей Артурович Шаура диэтим дии. Андрей Артурович Шаурабыт буоллаҕына бэйэтэ тренинг ыытар среда уонна Среда уонна баскыгынньа баскыгынньа күн сөп. Наһаа үчүгэйдик барытын биһиэхэ ыстаан биэрэр диэххэ сөп да. Бу проект туһунан тоҕо бу проекпытын биһи дьоҥҥо кэпсиэхтээхпитий, тоҕо дьон хамнастаныан нааданый, тоҕо биһи олохпутун тупсарыахтаахпытый диэн да олус үчүгэйдик бу бэйэтэ кэпсиир. Онно Андрей Артурович бэйэтэ эмиэ улаханнык баар ыалдьа сылдьыбыт кэмнэрдээх этэ. Онтукатын билигин кыайан да билигин олох доп-доруобай доп-доруобай олох эдэр биһи президеммыт да Андрей Артурович бэйэтэ буоллаҕын Ангарскайтан төрүттээх Сибиир буола уонна кини тоҕо маннык тугу айбытын, тоҕо маннык проект бу сайт тэрийбитин наһаа үчүгэй манна тренеригэр кэпсиир. Онуттан элбэх дьон доруобуйатыгар кэлбит буоллаҕына, кини бу доруобуйа туһунан буолбакка эрэ олоҕу тупсарыы туһунан, дьон сыһыанын туһунан да бары өттүттэн бэйэтин авторскай тренинэ диэххэ да, авторскай тренинэ буолар бу. Кини бэйэтин көрүүтүн дьоҥҥо биэрэр. Ону олох баһаалыста ол киирэҥҥит кинини бу среда баскыһыанньа буолар трениннарын көтүппэккэҕит көрүҥ диэхпин баҕарабын. Онто көтүппүт буоллаххыт манна архив диэн баар. Ол архивы булаҥҥыт көрөҕүт күнүс. Вот. Онто бу академия Уопсайынан академияҕа элбэҕи билэбит, истэбит, оннуттан сонуннары истэбит сөп. Туох продукция, хаҥа туох продукция тахсарын, былаанын кэпсиир, туох кэлиэхтээҕин, ханнык холобура ханнык продукция суох буолбутун барытын сонуннары истэ олоробут сөп. Оннуттан наһаа наадалаах, холобура элбэх киһиттэн, хас да киһиттэн ыйыппакка бу академия киирдибит, оччоҕуна мантан тутатына билэ олоробут. Сөп. Онтон Success Together диэн тугуй? Success Together диэн бу биһиги хаҥа бу хаҥа дьыл кэнниттэн арыллыбыт сайтпыт буолар. Бу интернет-маҕаһыын. Бу интернет-маҕаһыыҥҥа биһиги киирэммит бу фитопродукцияларбытын уонна аспытын мантан сакаастыыбыт. Да, холобура, ити Валберис да буоллун, Озон да буоллун интернет-маҕаһыыннар бааллар дии, онно киирэн сакаастыыгыт дьэ. Таҥас буоллун, оонньуур буоллун да, барытын ол курдук бу манна киирэммит биһиги бу фитопродукциябытын уонна бу астарбытын сакаастыы олоробут. Ону тобаһаама биһиги астарбыт диэн дигидрогверситин састааптаахтар. Ол аата Байкал тиит маһыттан оҥоһуллан таххар дигидрогверситин диэн састааптаах сүмэһиннээх да фитопродукцияларга баар уонна бу аспытыгар баар день и ночь диэн аспытыгар. Дьэ бу маны дейммытын буола биһи сарсыарда хийбит, ночьпутун буоллаҕына киэһэ сиибит. Наһаа үчүгэй клеткаларбытыгар олус наадалаах астар да бу именно именно клеткаларбытыгар биһиги бу клеткаларбытын туохтарыгар чөл чөлүгэр түһэр эбит да элбэх араас ыарыылаах дьоннор кэлэллэр ону наһаа үчүгэй результаттар кэлэ тураллар бу именно бу биһиги аспытын аһааннар Онтон Саха иһигэр кэлбитэ сылтын орто, 2 сүүрбэккэ сылга Иркутскай куораттан биһи бараммыт аҕалбыппыт бу фитопродукциялары. Онтон бу аспыт буоллаҕына Самараттан хаҥа оҥоһуллан тахсан бу сентябрь ыйтан эмиэ аһыы сиэһиччэбит. Бу 2 сүүрбэ сылтан. Онон олох космонавтар астара сублимированнай да, оннуттан туох баар киһиэхэ наадалаах суточнай наадалаах микро-макро элеменнэр барыта бу биһиги дьиҥмытыгар, муушпутугар барыта баар. Сөп, онон олох бары сөбүлээн сиир аспыт буола сылдьар. Олох сарсыарда турдубут сиибит, күннэтэ маны хаһа да иһиэххэ сөбө, онтон утуйарбыт саҕана утуйарбыт саҕана ночь, бу ночь буоллаҕына мин наһаа үчүгэй киһини уоскутар, киһини утутар, аҕыйах чааска утутан, сынньатан туруорар эмиэ олус туһалаах аспыт ночь буолар. Сөп. Онно ону тэҥэ бу маннык батончиктар таҕыстылар. Эмиэ Самараттан Самараҕа бараммыт амсайбыппыт. Билигин эмиэ заказтыыбыт туох маҕаһыын эмиэ лечебный батончик, протеиновый батончик. Маны дьон даже бу батончигынан температураларын түһэрдилэр. Сөп. Олус туһалаах спортсменнарга, оҕолорго, аастаах дьоннорго бу манан аҥардас аһаан да сылдьыахтарын сөбө. Араас айанныыр дьоҥҥо олус туһалаах ас диэхпин баҕарабын. Киһини тоторор, оннуттан өссө ис-иһиттэн биһигини эмтиир. Клеткаларбытыгар олус туһалаах астар. Ол иһин бу бастаан биһиги академияҕа регистрация ааһабыт. Онтон академия регистрация ааспыппытын кэннэ магазиҥҥа ааһабыт сөп. Интернет маҕаһыыммытыгар Success Together. Алаат эйиэхэ хас биирдии бэйэҕитигэр маҕаһыыннаах буолаҕыт. Личный кабинет диэн. Ол личный кабинекка киирэҥҥит эһиги сразу Олороҥҥут ханна да сылдьыҥ, ыраах да сылдьыҥ, интернет эрэ баар буоллаҕына да, заказкытын оҥордугут, ону спокойно сылдьаҕыт. Сөп. Холобура мин аһым день и ночь бүтэн эрэр диэтэхпинэ мин заказпын оҥороммун заказпын оҥороммун. Спокойно сылдьабын. Сөп. Оннуттан дьоҥҥо дьоҥҥо мин эмиэ кэпсиэхпин баҕарабын сөп. Маннык ас баар диэтэхпинэ, оччоҕо мин ссылка ыытабын сөп. Ол ссылканан киирэн кинилэр бэйэлэрэ регистрация ааһаллар. Оччоҕуна эмиэ бу курдук биһиги курдук личный кабинеттаах буолаллар. Ол бу личный кабинетка киирэннэр заказ оҥороллор. Сөп. Вот, оннуттан мин бэйэм оттон үчүгэй баар результаттар ыламмын дьоҥҥо кэпсиэхтээх эбиппин диэммин кэпсиибин. Дьон биллин, дьон туһаннын, бу ыраах тэһирдэргэ олорор дьон да холобура эдэр ийэлэр, үлэтэ суох дьоннор, эдэр дьоннор да, аастаах да дьоннор син биир доруобуйаларын көннөрүөхтэрин, дохуоттаныахтарын баҕараллар. Оннуттан интернет эрэ баар буоллар, эһиги бу маны хасыһаҥҥыт эмиэ олус туһалаахтык туһаныаххытын сөбө. Да, доруобуйаҕытын да көннөрөҕүт, өссө дохуоттанаҕыт. Дохуот диэн оттон маны дьоҥҥо кэпсээтэххитинэ, да, бэйэҕитигэр результат ылан баран да кэпсээтэххитинэ, тутатына даҕаны маннык маҕаһыын баар эбит диэн кэпсээтэххитинэ эһиэхэ дьон киирбит киирэн эһиги анныгытыгар дьон киирэн атластахтарына эһиэхэ эмиэ харчы киирэр да ону туспа маркетинг планын эмиэ устан ыытыам. Билигин бу именно академия туохха наадалааҕын уонна бу Success Together туохха наадатын көрдөрдүм дии. Success Together диэн аата интернет-маҕаһыыммыт да бэйэбит личный интернет-маҕаһыыммыт буолар. Бэйэҕит ссылкалаах буолаҕыт, ааттаах буолаҕыт, маҕаһыыҥҥытын ааттыыгыт. Онто Академия Успех вместе диэн бу обучающий портал да на благотворительной основе диэн улаата босхо. Манна киирэҥҥит хаһан баҕарар истэҕит, үөрэнэҕит, туох баар маркетинг да өттүн, продукция да өттүн барытын мантан эппиэт ылаҕыт. Онон бу маннык проект кэлбитин олох туһаныҥ, мүччү тутумаҥ. Тоҕо диэтэр, бу маннык проект биһиэхэ эрэ баар. Да? Уонна маннык үчүгэй дохуоттаах, доступный, да, олус боростуой системалаах туох бу Success Together Андрей Артурович оҥорон таһаарбыт социальный проега диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр, ким баҕарар киириэн сөбө. Кыра да, кырдьаҕас да дьон ким баҕалаах тоҕо диэтэр билигин элбэх киһи билэн эрэр, ыйыталлара элбэх, ону обязательно бу академия нөҥүө киирэн регистрация ааһан интернет-маҕаһыыҥҥа регистрацияланыҥ диэхпин сүбэлиибин. Тоҕо диэтэр наһаа элбэх вопростаах буолаҕыт. Ону барытын академияттан ыйытыылары эппиэттэри онтон ылаҕыт. Сөп, ол иһин баһаалыста бу маннык тугу мүччү туппаккаҕыт, түргэн соҕустук үөрэнэҥҥит, түргэнник илиигитин үөрэтэҥҥит, телефон нөҥүө ханна да баҕар сылдьан доруобуйаҕытын көннөрүҥ, онно дохуокка тахсыҥ диэхпин баҕарабын. Сэһэн.